Den e proyekto ya nos ta bezig un aña kaba den e proyekto. Nos a hasi tur sorti análisis, informashon nos a duna, etcetera. A yega e momento ku en bèrdat nos ta bai kuminsá aktua tambe riba e leinan ku tin stipulá. Esun mas prinsipal ku mi por pone énfasis riba dje ta e e ta artíkulo number tres, artíkulo tres den Hondenverordening ku ta stipulá ku tur doño di bestia, den e kaso aki di kachó, ta responsabel pa tene nan kachó riba nan propio tereno. Dus nan tin ku tuma tur medida nesesario pa e kachó no sali fi kurá. Mi bisa asina, esei ta e lei prinsipal ku nos ta bai kontrolá riba dje awoki, anto eventualmente duna but. E proseso dje esaki ta kaminda ku si nos tuma nota òf nos wòrdu notifiká ku tin un kachó ku ta bor na sierto adrès, ta riba kaya kontinuamente ta molestiá hende etcetera, nos ta bai nos ta tuma nota dje esaki, e doño di e kachó ta haña un atvertensia por eskrito. Esei ta e promé waarschuwing ku nos ta duna e ora ei. Anto si esaki sigui tuma lugá òf bolbe tuma lugá, nos ta bai over na e ora ei na e parti di duna e but. Ku ku lo bay kosta? E ta kosta bo den bo saki ori. Entonces e atvertensia por eskrito mester tum'é komo e espasio pa si bo kura tin un buraku òf bo porta no ta sera bon etsetera pa bo tin tempu pa handle esaki pa evitá ori ku e ta kana yega na e but. Entonces esei ta e fair chance ku nos ta duna tur hende pero helaas e e Problematica ta di tal indole cu nos mester bay cuminsa acta. Dus eventualmente nos ta yega na e but cu lo bay costa e hendenan. Y pa finalisa e ta manera e slogan ta bisa, Mi cacho, mi responsabilidad. Corectamente. Mi ke pone enfasis riba esey un rato pasobra nos tur tin yu, famianan cu nos ke sa por cana riba caya, core baiskel dilanti cura trankil, na un manera safe, henter Boneiru. Anto e ta. Uiteindelijk e ta nos responsabilidat pa pa take care di nos kachó, pa nos tur huntu por zorg pa e veiligheid ku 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 nos ke yega na dje. Pasobra e problema a sali fei man, anto nos tin ku helaas nos tin ku aktua riba dje pa por trese trankilidat bèk den komunidat.